itu. Duit dihitung-hitung doang. Sama bini pelit. Oh, buat ponakan gua, sayang gua ponakan gua emang gua pelit sama ponakan gua, makanya hidup keblasak bae. Bukan di asinan noh, tukang asinan banyak banget. Asinan siapa sih? Asinan po jendil sedep bener. Ilah bah, kita pengen banget, pengen ngiler Suruh rasanya. ngambil jendil mah kata suruh gua ke warung sini mah ngasih. Udah sini ah duitnya. Enggak, ah, Ayo kita mau beli asinan. Orang mau bagi-bagi ponakan gua. Pelit banget sih jadi laki. Oh, jangan pada berantem ya. Tong kali selamitan sama Ende. Ya, boleh minta duit mah ya. Sama bener Ende kan galak banget. Ngomel. Oh, kayak buku kampung tuh. Tapi kita minta duit lagi ya, sama Ende ya. Malu, udah babak lu orang kemari. Yang katanya gue dibagi duit banget. Assalamualaikum. Salam. Nah, tuh ada gua datang. Oh, maafin ya, Po. Iya, maafin ya, Dek. Maafin kalau gue banyak salah, Dek. Ya, maafin ya. Laki lu mana? Lebaran ya, Neng. Kita ke rumah ya, biar pada sehat ya, Neng. Om pada berantem baik, biar pada akur. Sama temenin adek lu. Ya laki gua pengikut, orang topan gua. Sini sini duduk. Bapak lu kemana? Bapak lu kemana Tong? Hang? Pergi sama Obet. Sama Obet tadi. Kemana? Tahu, kemana? Sama Dede Doer, sama Dede Doer. Gua siapin nih gua mau buat ponakan lu. Ya. Nih. Ya pada berantem, nih lu pego. Nih lu pego. Nih. Marum. Banyak kan? Obet kagak dapet ya? Obet titipin. Jangan pada berantem mau saudara ya nih. Kecilan dia mende. Udah biarin samainnya pada berantem baik. Di Bang Duit titipin Buat siapa? Obet. Obet titipin. Awas lu kasih kan dia parani lagi duitnya. Ya. Asik. Masih Ende ya. Nah iya begitu Iya. kan enak. Itu Obet bilangnya. Main dulu situ di depan. Ya. Iya main situ, enak latar dia mah. Sik. Dek, lu punya duit? Buat apa? Gua buat modal ini. Modal apaan? Gua kan jualan baju, kaos-kaos gitu. Lu ngambil di mana? Itu di Stepi Store. Banyak dia bagus-bagus bajunya. Murah-murah tapi nggak murahan. Gue mau dropship, ngambil pakaian di Stepi Store. Ada duit kagak lu? Dipeguan duit mah oh. Bagaimana kayak antar kita nyari? Pakai akal. Sih. Lah ngakal kemana kita? Ya nyari kayak sama laki lo pas punya amplop. Di mah peret banget sama duit. Ya kan kita kerjain, kita akalin. Iya ya, gue kerjain gue laki gue ya. Iya orang peret mah begitu. Kita Iya ya. kerjain lagi. Untungnya kan lumayan itu kita jualan kaos di Stepi Store. Iya makanya masalah modal mah gampang. Sekarang saya mau balik dulu, ini udah sore. Takut Iya, bapaknya iya. bocah balik. Iya dah. Kalau begitu mah dah. Ya dah, kita gimana kayak masalah modal usaha kita yang di Stepi Store itu. Ya, Kita balik dulu ya, Pak. Iya iya dah, lu maafin gua. Iya, hati-hati be lu ya. Ya, Iya. Tong. Balik ya, Tong. Balik Udah Tong. sore, ntar bapak balik. Ya. Ntar kalau main lagi, Tong. Ya. Ya. Bawa. Ya balik yuk. Bang, saya balik dulu ya, Bang. Iya. Laki lu suruh main di sini makanya lakinya laki yang benar. Orang hargain pisan sama abang. Iya, Lebaran emang. gua udah dateng. Ntar kemari ke rumah Dek, Bang balik dulu. dulu. Iya. Makasih ya. Ayo bocah, balik Tong. Dah, Cing, dah, Cing. Iya, lu pada. Bilangin. Anu bapak lu. Gede. Iya. Hati-hati ya, Tong. Dek lu, hati-hati. Iya, Pok. Assalamualaikum. Salam. Jalan-jalan apa, Pak? Yuk. Ya, jalan-jalan. Ngojai deh, Pak, ngojai, Pak. Jadi orang boleh jalan-jalan sama pemerintah. Ya, ini orang-orang Anu Beno, main di sana Beno di anu Ngojai, Pak. Boleh kali, Pak, ngojai mah. di kebun sana sama Orang-orang adek lu. boleh, itu pada jalan-jalan. Lagi PSBB. Duitnya langka, duitnya nggak ada. Oh itu bantuin itu tuh bersihin, ntar gue upain sana. Oh, abang mau jalan-jalan kemana sih? Untuk segala jalan-jalan lagi banyak anu Bosan banget di rumah. Bosen. Itu Beto, bersihin itu dulu, ntar jalan-jalan mah tahun depan. Sekarang be. Kalau sekarang mah lagi orang boleh. Gua ngapain? Iya. Tempat gua. Songong amat. Ikan minjem. Gantian enggak? Bentar. Gantian. Tuh, Mbak, Mbak, lihat tau, Mbak. Mbak, Ini kan begitu. Mbak tuh, Mbak. Bareng-bareng. Enak banget tempat gua. Jalan yuk. Baik. Gantian, gantian. Ya, si Bang gantian. Abang. Gimana tuh abang yang jadi Udah, capek. Jalan. Ah, Dia di mana enggak abang kan yang nganuin adik mah. jalan, jalan. Mau abangnya jahat bener. Mbak, Mbak, Mbak. Kang, Mbak. Mbak. Mbak, Mbak. Bang. Gantian apa? Bocah, tempat gua ini mah. Dia mulu. Iya. Orang mau gantian Ini lain be, Jatuh ntar lagi. Puno. Oh, dari kemarin abang, orang abang. Tempat gua ini mah. Bener. No. Ini lain be. Enggak, ah, kan Turunin yuk. ini mah enak tempatnya. Main gua gampar-gamparin. Gantian. Ya. Turun. Yang lain be. Abang, turun, Bang. Oh, gantian. Bocah apa mbak itu lagi yang mana bercanda baik. Kalau mandi pada mendingan kita sama mandi. Turun lu, turun lu. Ada bak seragam bener orang mau gantian. Kan pengen aja. Bantuin abang lu mendingan bantuin nonon rumput biasa. Kagak boleh, sekarang lagi kagak boleh jalan-jalan. Emang apa sih? Deket dah ke situ Sekarang bagian. lagi dilarang. Yang deket, Pak. Pada ini apa pada ngerti? Nanti kan kalau tahun depan asal mau. Duit mau punya, Mbak. Iya, duit, Mbak. Punya banyak nih. Udah mending enggak hal itu duit mah kalau jajan sekolah. Tuh, kita punya banyak tuh. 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 Jangan segala-gala jalan-jalan lagi orang boleh. Kalau merahan berapa ini? Di sana Berapa ini duit ini? Ditutup. Lah, duit mana? Duit. Lu lagian orang mau ngerti. Ada. Tuh, banyak tuh. Lu pada duit dari mana? Ini berapa nih? Ini amplop. Jangan segala-gala apa baik. Nanti tahun depan jalan-jalan yang penting enggak lu pada mana kita itu pada main. Beli pasto yuk, beli pasto yuk. Pada main sana kita. Beli pasto yuk. Jalan-jalan kan nanti. Orang aku punya duit buat apa? Beli pasto, beli pasto. Pada di rumah baik. Mingser sana pada mingser. Yuk. Buat apa banyak duit? Di motor kan kagak boleh. Mending kita beli jajan Nanti yuk. tahun depan lawatnya kan lagi asap. Jajan yuk, jajan. Beli pasto yuk. Jajan yuk ah. Yuk. Ajak sono adek lo. Aduh, astagfirullahaladzim. Ada apa sih? Bangunlah tidur baik. Lu ngapa? Lah kita minta duit lah ini. Duit dari mana emang gua gawe tidur doang? Dari mau lebaran sampai sekarang kita belum bagi duit lagi ini. Tuh ah. Ah. Banget gua ah. Bagi-bagi duit baik. Ya udah kamu begini dah. Kita minjem duit dah yuk. Minjem kemana? Rumah adik kita kemana lagi? Di mana anaknya banyak kan pasti dibagi-bagi sama orangnya banyak duitnya pasti. Emang dapet bang kalau kita ke sono? Gue yang minjem. Kalau udah dapet kita malu bang. Udah urusan gue ntar minjem. Pokoknya dapat. Yuk, udah berangkat lu. Ayo dah. Kita naik. Kita juga jatuh ya bang. Ya, udah tenang be lu. Lagi malam gue pergi jatuh kan lu. Bang, capek. Udah sampai deh tuh rumah adik kita. Assalamualaikum. Jalannya jauh banget. Salah. Oh, Maya. Ya. Bang. Ya. Udah, udah. Iya, iya. Ya, sini bang. Ada apa ini? Aduh. Hah? Ada apa, tumben? Ya gue ngomong ke sini ya sama empok lo. Gue minjem duit buat modal. Minjem duit. Nah, Iya. Kita ke sama bang lagi begini usaha lagi malah ada pisan. Serius gue mah. Ini empok lo pengen jualan. Duit apa kek? Oke deh, ini dulu atau kayak ini gue pinjam. Empok lo ini pengen jualan ini Gue apa? butuh buat modal ini. Iya mah. Ya kita bang orang punya ini taruh gak itu terus dipetet gak bocah mana ada kali. Kalau tega mana duit bocah. Sekarang badan di mana? Lah ini ada di kebun nih, ada pemain. Di sono, di belakang. Di belakang. Di belakang. Ya udah, gua samperin ya bocah ya. Iya. Kalau sono kok kita dalam sama. Ya, ntar lagi rumah mana? Di dapur lagi ngapain tau? Di amplung lah. Di amplung. Wah, Lagi duit lagi deh. Duit, Ya emang begitu. Nah, duit ya. Ngomong-ngomong, duit lu masih pada ada? Ada. Kan lu orang pada jalan-jalan. Enggak. Ndek pinjem lu dah, ntar tahun depan dek kasih banyak kan. Nah, kagak beli mainan. Oh, pinjam. Kagak ah. Bentar ndek kasih banyak kan dah bener, serius. Mari, ndek pinjem lu Enggak, buat ah. Oh, buat Buat jalan-jalan. buat geng lu, buat dagang, bener. Buat jalan-jalan kagak jadi. Ini buat beli pistol. Lah, ini daripada kagak laku. Ini gantiin encing pendek. Ndek ntar ndek kasih gedein dah. Udah, tahun depan ndek kasih gede banyak dah. Kalau buat encing bagian, kalau buat dek mah enggak. Ya, ini buat encing lu ini. No, encing lu mau mak lu no di dalam. Encing buat apaan? Mau jualan dia. Jualan apaan? Ya udah be buat modal. Semua. Enggak ah. Ini semua gue pakai. Ntar gue kasih 17 kali lipat deh lebaran tahun depan. Ntar ganti ndek no. Kalau kurang jalan ndek no rumah lo. Gila, lu lihat. Semua habis deh. Habis. Bohong. Ini lo. Takut aja nggak percaya sama ndek. Sini, kalian lu. Lu. Habis. Mana habis? Ah. Tibang ndek minjem duit gua pelit banget lu. Ntar dia gantiin tahun depan. Ah, enggak, lo. 17 kali lipat dia gantiin. Buat jajan. Payah. Payah. Wah, bagi dari gua cuma 500, ini ada sejuta. Nih, pegang. Buat modal. Itu dapat ini, Bang. Dapat dari bocah. Ngomong-ngomong mau pulang. Udah biarin. Lu bilangin ya. Iya, Dek. Ya. Coba kita balik dah. Udah dapat duit. Ya udah, lain sekarang gua tuntun, gua gagah sekarang mah. Pegang duit. Ya, Bang. Udah yuk tenang, kuat gua gagah lu tau deh kalau malam gua gagah bener.